Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami. I bas minggu enda banci denga kita ibereken Tuhan kesempaten. Kesempaten i bas kegeluhenta cukup berharga kal sipakeken. Rikutken i bas kita makeken waktuta, i bas kita ikut i bas PA Mamre minggu enda. Jadi renungen enda guna banci jadi sada perenungen si perlu ka sitambahi i bas PA Mamreta i bas minggu enda. Jadi mari sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah banci ipeseh kami kata enda man banta kerina. Ertoto kita. Ajari kami tetap nuriken kebenaren kataNdu, Tuhan. Pesikap kal kerina anak-anakNdu si ikut merenungken kata enda, gelah i bas mpesikap diri, la terjeng kengasupen kami ngenca ipakeken kami, tapi kengasupen si rehna i bas Kam nari jadi palas kami erbelas ras merenungkenca. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami, terlebih Mamre kerina, mari sioge Kata Dibata erpalasken kitab 1 Samuel pasal 16 ayat 6 seh ku bas ayat 13, iogeken kami kata enda kerina. Kenca ia reh kerina, idah Samuel anak Isai, Eliab gelarna. Jenari nina i bas ukurna, "Si enda, si tedis i jenda i bas adep-adepen Tuhan. La banci lang enda me si enggo ipilihNa." Tapi nina Tuhan, "Ola nehen kuga gedangna ras kuga jilena rupana, la ia Kupilih. Sebab pertimbangenKu la bali ras pertimbangen manusia. Adi manusia inehenna si teridah arah darat, tapi Aku Kupernehen pusuhna." Kenca bage idilo Isai anakna Abinadap janah ibabana ngadap man Samuel. Tapi nina Samuel, "Ia pe lenga ipilih Tuhan." Jenari ibaba Isai ka Sammah. "Lang, ia pe lenga kabo ipilih Tuhan," nina Samuel. Bagenda me ibaba Isai pitu kalak anakna ngadap man Samuel, janah nina Samuel man bana, "Lang, sekalak pe la ipilih Tuhan ia." E maka nungkun Samuel nina, "Lit denga tole anakndu?" Nina Isai ngaloi, "Lit denga si nguda, tapi sangana ermakan biri-biri." "Suruh ia reh ku jenda," nina Samuel. "Lenga banci sisehken persembahen adi lenga ia reh." E maka isuruh Isai kalak ngelegisa, ia sekalak anak perana si mejile, sehat, janah matana pe mejile. Nina Tuhan man Samuel, "Enda me kalakna. Tangkuhkenlah ia." Buat Samuel minak saitun jenari iminakina Daud i lebe-lebe senina-seninana. Rempet Daud ikuasai Kesah Tuhan, janah mulai i bas wari e nari Kesah e tetap ras ia. Kenca bage mulih Samuel ku Rama. Cibarenda me Kata Dibata si menjadi pengogenta. Salam mejuah-juah Mamre. Minggu enda si menjadi tema, pentar milih pemimpin. Tentuna i bas kita ngaloken Kata Dibata. Adi kita ndatken kepentaren, adi kita ateta jadi kalak pentar i adep-adepen Tuhan, adi i bas kitab Kuan-kuanen 1 ayat 7, ibabaina kita, dasar dari segala hikmat erkemalangen man Tuhan. Adi ateta ndatken kepentaren, harus lebe lit i bas jiwata, dirita, geluhta, erkemalangen lebe man Dibata. Sebab kalak si erkemalangen me si menjadi fundamental si megegeh. Enda me cikal bakal perukuren ras perbahanenta si mengarahken kita bertindak, berpikir, ras pe si mengendaliken pemegi cupingta, pengenen matata, ras pengerana babahta. E maka masuk kita ku bas perikopta enda. Uga Daud ipilih jadi raja. Ndai tema pentar milih pemimpin. Tentu erpalasken perikopta enda Mamre, sada hal lebe i tengah-tengah kegeluhen kalak Israel, sedekah enda lit pemimpin si Saul gelarna. Tapi cara kepemimpinenna, biak kegeluhenna, oratna nggeluh, Saul enda labo si ngena ate Dibata. Saul bukan orang si ngena ate Dibata i bas carana memimpin ras perilaku kegeluhenna. Ertina kal Saul pemimpin si la erkemalangen man Tuhan. Banci kita mengerti uga sekalak pemimpin adi la erkemalangen man Tuhan. Carana berpikir, dampakna ia memimpin e tentu sangat berdampak kepada orang banyak. Pemimpin si la erkemalangen man Dibata, pemimpin si la ngukurken kepentingan orang banyak. Bahkan banci saja maba kalak si nterem papak i lebe-lebe Tuhan. Ngidah situasi si bagenda rupana me Tuhan berkehendak lako banci mengganti pemimpin kalak Israel, gelah kembali ibabai bangsa enda erkiniteken man Tuhan, menjadi bangsa milik Tuhan. La banci lang enda ipake Dibata sekalak pemimpin si menggantiken Saul. Tentu uga ndatken pemimpin si ipilih Tuhan, mari kita belajar erpalasken perikopta enda. Sada hal lebe, sura-sura Dibata e enggo isehkenna erkelangken Samuel, si ipake Dibata guna njumpai keluarga Isai. Sebab ate Dibata arah keturunen Isai enda me ipilihna sekalak anak Isai guna banci menjadi pemimpin bangsa enda. Tapi i bas sura-sura Dibata enda, langa gia enda tangkas kal man Samuel, tapi Samuel si ipake Dibata guna nehken sura-sura Dibata e. Tentuna i bas ia ndahiken dahin e harus tetap ersukuten man Tuhan. Uga kin kalak si ersukuten man Tuhan? La banci pengguruina menurut keinginenna, amin pe ia orang kepercayaan Tuhan. La banci ia secara otoritas ataupun otoriter memiliki haknya sendiri untuk menyampaikan apa yang dia mau. Tapi sekalak si enggo ipercayaken Tuhan bagi Samuel harus teridah i bas kepatuhenna man si nuruh ia. E maka masuk kita ku perikopta enda, ketika enda ijumpaina Isai guna ngenen anak-anak Isai si bakal jadi pemimpin ataupun raja man kalak Israel. Mulai dari awal ntah pe anak si akap Isai kin pe layak menjadi pemimpin sebagai orang tua, e me kap anakna mulai dari Eliab, icidahkenna man Samuel. Samuel pe pertama kal adi pengguruina matana, dia yakin Eliab layak menjadi seorang pemimpin dari penampilan luar. E maka ternyata Tuhan ngatakensa mis baleng-balengina perukuren Samuel. Kai si iakap manusia e pas langa tentu akap Dibata pas. Penilaian manusia tidak sama dengan penilaian Tuhan. Bage berikutna seh ku bas pitu kalak anak Isai enggo ibaba ku adep-adepen Samuel. Tapi Tuhan ngatakensa, "Tidak, bukan itu yang aku pilih." E maka berikutna kai si kataken Samuel, "Lit denga anakndu si deban?" Isai ngatakensa, "Lit, e me kap anakku si nguda. Ia sangana ermakan biri-biri." Samuel ngatakensa, "Baba ku jenda. Adi langa kin ia reh, persembahen enda langa banci ipeseh ntah pe ibereken." E maka kenca Daud iperhadapken ras Samuel, kai nina Dibata, "Inilah orang yang aku pilih." Amin pe secara perawaken memang mejile rupana Daud enda. Kelebihennya dia memiliki mata yang cukup jernih ras indah man tatapen. Dibandingken ras kerina senina-seninana, mungkin seninana si deban lebih berwibawa, lebih tampan, lebih mapan dari penampilan dibandingkan Daud. Sekalak si kin enda ngasuhi biri-biri ngenca dahinna. Mungkin penampilan juga tidak terawat, dan ilmunya juga tidak banyak, karena dia berbaur dengan rubia-rubia ntah pe ras asuh-asuhen ning kami, si ipeliharana i mbal-mbal si mbelang. Tapi cara Tuhan melihat i bas perikopta enda, menerangken man banta kerina. I bas ayat 7 ipertegas Tuhan, tapi nina Tuhan, "Ola nehen kuga gedangna ras kuga jilena rupana, la ia kupilih." Enda me bedana antara pemilihan manusia dan Allah. Allah tidak melihat penampilan luarnya, tapi Allah melihat perukuren manusia. Jenda me si la terjului kita kuasa Tuhan. Manusia memiliki keterbatasan ngenen perukuren manusia. Dalamnya laut bisa diukur, dalamnya hati manusia tiada yang tahu selain Tuhan. Enda me i jenda icidahken Dibata. Pemimpin si mimpin bangsa Israel, Aku akan melihat bagaimana hatinya, bukan penampilan fisiknya. Arah kata enda tentuna ketika enda enggo isahken Tuhan, iurapi Samuel menjadi pemimpin kalak Israel. Tentu pemimpin enda yang berkenan di mata Tuhan. Masuk kita erpalasken temanta, pentar milih pemimpin. Kita pe lanai ndekah i bas negaranta enda memasuki tahun 2024 sudah dekat sekali. La banci lang hakta sebagai warga negara sudah harus diingatkan, digaungkan, dan dipersiapkan dari sekarang. Uga kita pentar memilih pemimpin, lako banci ngerunggui ras mbabai negaranta enda bagi si ngena ate Dibata. Tentuna enda menyangkut ku bas kehadirenta pribadi lepas pribadi si enggo memiliki hak untuk memilih pemimpin itu. Siidah gua contoh si ibereken Samuel. Samuel enda i bas ndarami dingen milih pemimpin man bangsa Israel si nggantiken Saul alu berusaha betul-betul nehken bagi si ngena ate Tuhan. Walau pe Samuel menganggap dari penampilan sudah layak, tapi la e ikutkenna, dia selalu bertanya kepada Tuhan dan mendengar perintah Tuhan yang harus dia jalankan. Adi enda akapndu si gelem lako banci jadi tolak ukur memilih pemimpin, jangan pernah nen arah matata, sibegi arah cupingta, e kade-kadeta, enda bagenda, e anak mamanta ras si debanna. La e tolak ukur, tapi kualitas hatinya yang menjadi tolak ukur, walaupun e la kade-kadeta. Bukan berarti harus kade-kadeta makana siangkatken. Labo erkiteken pertemanan, labo erkiteken relasi ras si debanna. Tapi kita bisa memilih dari hati seorang pemimpin bisa berguna bagi orang banyak dan bermanfaat di hadapan Tuhan. Enda me kita iajukna gelah enda jadi sada motivasi man banta. La kita meros, la ate-ateta, la erkiteken kita ngaloken sen ras si debanna, tapi kita melihat kualitas seseorang itu untuk menjadi pemimpin yang layak di mata Tuhan. Bagem kita ibabai arah enda. E maka ngasup ras nggit makeken kepentaren Dibata jadi palasta menentuken pemimpin e. Kepentaren si rehna i bas Dibata nari tidak akan pernah mengecewakan kita, sebab kegeluhenta pe tetap dikontrol dan diarahkan oleh kuasa Tuhan. La pernah kita erleka i bas Ia nari ngaturken kerinana si lit i bas kegeluhenta, termasuk pemimpinta. Jadi enda me ibabai kita arah kata enda, gelah kita kerina sehat perukurenta, sehat matata, sehat cupingta, sehat jasmani rohanita untuk menentukan pemimpin yang terbaik di mata Tuhan. E maka rikutken kata enda, uga kita warga GBKP ikut ngukuri ras niksiki dahin enda. Mari siterusken i bas diskusinta. Si pemena, diskusiken kuga perjuangan ras kepentaren keaktifan Samuel i bas ndarami pemimpin si benar bagi Daud ndai. Keaktifenna ras perjuangan Samuel i jenda sada lebe, kai si iperintahken Tuhan e meherga akapna. E maka dalinkenna. Ras si peduaken, dia mengingat pemimpin itu adalah pemilihen Tuhan, erkelang-kelangken dengan cara apapun, tapi itu berasal dari Tuhan. E maka kenca ia ngaloken dahin e, lakokenna, tapi la ia ndalanken dahin Dibata e bagi ate-atena saja. Lalap ersukuten arah petunjuk Dibata si ialokenna guna menentuken pemimpin. Itu perjuangan. Sangat membutuhkan perjuangan. Apalagi ka iperhadapken ras keluarga Isai. Mungkin orang-orang yang dia pilih, termasuk Isai sendiri pe, pasti lit nge enda dorongen si erbahanca gelah anakna si Eliab ras si debanna banci jadi pemimpin. La pernah angkatkenna gelar Daud. E pe satu perjuangan, tapi Samuel la enda penghalang man bana kerina kai pe si terjadi. Yang dia utamakan adalah keinginan Tuhan, labo keinginan manusia. Enda me perjuangan Samuel si idah i bas perikopta Nomor 2, kai saja si banci silakoken Mamre guna ndarami ras milih pemimpin si benar i bas daerahta? Mediate, megermet, hati-hati, itu penting. Sebab kai? Kentisik ngenari enggo melala telepon sialoken, enda calon, enda, padahal kita tidak mengenal calon itu. Tapi i bas si enda, i bas kita megermet, track record calon pemimpin e pe perlu kita tahu, gelah banci enda memotivasi kita untuk menentukan pemimpin apai si ngena ate Dibata. Janah selanjutna, pemimpin si uga kin si ibutuhken negaranta enda? Adi sieteh pemimpin si uga, carilah orang-orang seperti itu. Gelah tempatken pemimpin e rikutken keperlun si ibutuhken negaranta enda. Jadi ula salah tempat pemimpin e. Adi pemimpin salah tempat, dungna bahaya ke depan kita kang menanggung akibatna. Ula sempat terjadi i bas negaranta enda. Peran serta Mamre warga GBKP yang aktif mensukseskan i bas pemilihen enda, la banci lang harus sisumbangken waktu, pikiren, ras pe kegeluhenta untuk menentukan pemimpin masa depan i bas negaranta enda. Enda me si banci peseh kami i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Sitambahi ka tole i bas kita ngelakoken PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Mari sitotoken enda, ertoto kita. Bujur i bas kerina kekelengenndu si nemani kami. Pasu-pasu kal kata enda, o Tuhan, gelah erguna i bas kami makeken, ras pe merenungkensa, ras iterapken kami jadi acuan guna banci ilakoken kami bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen.